𠊎佮你講了，kawan了，今晡日了，𠊎兜啊來了。𠊎兜做了樣个bengkel mobil呀。差毋多做bengkel呀。啊，jadi𠊎工錢一日有上啊150箍啦，樣講啦吼，享樂kan。啊，佢喊𠊎去做啊，來講，OK，𠊎講好。Jadi今日𠊎吂有做，朝早𠊎樣落工8號呀。朝早𠊎有个樣落工。啊，𠊎洗有个OK。啊，𠊎來到這，師傅你無jadi tukang masak了呀？無了。𠊎做bengkel啊，bengkel mobil啊。Jadi佢mekanik啊。Jadi𠊎做个mekanik，因為𠊎曉整，𠊎曉下車頭，𠊎曉整摩托。佢問𠊎曉無，𠊎講曉，也OK，佢講，Jadi𠊎有恁樣个擔水，jadi你兜莫笑𠊎，呀。啊，你乜看𠊎做了呀。啊，𠊎个工錢差毋多。啊，𠊎無做tukang masak了，啊，因為tukang masak，啊，工錢毋會恁大，一日做到暗。啊，係啊，又講5點半，啊，你樣做8點鐘。啊，禮拜日啊，你就休息，你毋愛休息可以做事，有个𠊎OK，𠊎講。為所有哦，歇呀，啊，食醋麼个切切呀，啊，煮菜食煮飯食做麼lengkap呀。OK，啊，合所有。啊，這樣个，啊，食醋切切，啊，頭先𠊎有買菜。啊，頭先𠊎有買菜，啊，頭先𠊎買雞，啊，買水，買tempe來泡，啊，這tempe，朝早自家泡tempe，啊，煮菜就食飯了。啊，這自家買正來呀，OK。啊，𠊎啊，這還有个差毋多菜買菜菜中間。啊，有買雞肉，啊，bakso个嘛，啊，這兜就樣。朝早自家愛煮麵啊，有bakso呀。啊，間肚有，啊，間肚差毋多，OK，水妹皮同菜皮，啊，風扇買一隻，啊，你愛加水，啊，𠊎問餐啊，差毋多，OK。那，你飯皮同𠊎毋愛恁大份，因為毋知人會睡哩無？啊，你會你兜飯泡人睡哩無？啊，你烤哩，無个燒哩，一落去个，自家分佢抹到啊，毋曉無夠。啊，這洗衫褲機又有啊，衫褲定个放落去，啊，放落去搞啊，你這，啊，你看哦，布條呀，啊，下背有放，啊，看哦，布條，啊，𠊎啊，你食有煮食，OK，啊，差毋多啦，無樣个，買菜樣般，合同送我菜菜。哦，𠊎本來單單有心自家來看𠊎。𠊎朋友喊𠊎介紹佢，佢講有个愛做bengkel，OK，𠊎講，朝早𠊎問𠊎頭家。啊，你毋知，樣本定𠊎問佢。到買索尼黃啊，無做熟食店啊，買眼鏡，無做了索蘭啊，還無熟，還到飯店。索尼黃兩班會無做人，因為索尼黃啊，這做飯店，這朝晨5點半啊，做到暗晡夜5點半鐘啊，八點嘛一下山呢，你來看買樣个啊，你問我來啊，你想愛買，想愛講話啊？無認識啊，哦，想愛，愛幫你洗啊，就用買食了。哦，無愛洗，毋洗朋友。上來，上來，煮麵，滾滾哦，愛忙，呀。好家伙。好家伙，敢想看面去食个。Jadi，朋友啊，你哪邊？Jadi，你愛做了樣个？啊，𠊎就這，啊，𠊎做bengkel，𠊎做mekanik。Jadi𠊎曉，jadi佢兜人， 𠊎播啊，你，OK，播的。哎呀。你就浪來浪來放來啊。Jadi kan𠊎同你講咧，𠊎就做个mekanik。Jadi人家問𠊎講，算你講你兩班尋死，你會恁強？啊，故所以，誰恁該尋啊？像𠊎這兜人了，莫講無事做啊。啊，你分𠊎笑你啊，無事好做。你看𠊎夜出天光日有事好做啊，今日無做，少做就有做事啊。啊，你兜兜歪歪無事好做啊，𠊎說你講會恁該尋死啊。你兜講無事好做，兩個手衝突下去啊，𠊎同你講。Ada kerja ka師傅。Jadi你莫問𠊎有事好做無啊，因為你兜个腦屎都恁差。𠊎講你聽，你一部分个腦屎都完完差，毋係講無事好做，你兜完完駁人尋正分你啊，這，第一你懶尸啊，毋像𠊎說你話啊，一隻月，一年到暗啊，這當當尋無事做呀，一開個一開一開做開啊。Halo, monyet cantik, selamat malam, ada hadir juga, iya。你兜又講無事好做，第一你兜都懶尸食飽都該毋會做事，你看𠊎。啊，𠊎愛做事又做事，又有事好做，你知道係無？𠊎monyet cantik，哎呀，服𠊎啊，講你不要做bengkel，佢講𠊎都毋識聽佢做bengkel个，係無？Monyet cantik。 師傅說你忘記啊，jadi mekanik bengkel. Nanti 3 bulan kemudian jadi mekanik pesawat. Gua doain. Ah, doain啊，你聽啊，monyet cantik。你聽啊，這kawan啊，monyet cantik doakan𠊎啊，mekanik pesawat啊。係仰講，係講𠊎想像咩，係講𠊎想像mekanik pesawat，自家係真正恐怖了，無搞。你無買要食飽夜嗎，姐姐？Hello，食飽夜嗎，姐姐，monyet。 食飽。 Cakep. Tapi gua salut sama lu, Sony Wong. Lu sih hebat lu, bau ya. Nggak nyampe satu hari ya, nggak nyampe ya. Langsung dia selesai ni, cincin kok gimana? 啊，barusan飯店个出啊，又講有事好做啊，吼，啊？啊，佢都講，佢都講𠊎定對講，佢都講𠊎定對吧？啊？ Ini bukan定對dia, itu saya sadar diri dia, kisi me定對dia, dia bukan kena usir ya, tapi dia mengundurkan diri, mendapatkan pekerjaan yang gajinya lebih besar lah, dia. 啊，佢都係講𠊎定對話，定頭家對過來，佢都係講𠊎做毋到一隻禮拜話，又係講𠊎做毋到一隻月話。係講𠊎个工錢又lebih過大，這係memang kan，搵毋到隻月過大，又係尋過大，kan會salah kan，係無啊？ 毋會啊， 毋會啊。啊，你啊有兩，你啊一日有500塊的話，𠊎搵過500塊个啦，jadi你150塊个上限啦，kan begitu。 Iya, siapa yang mau kerja gajinya segitu-gitu aja. Semua orang mau cari gaji, mau kerja dapat gaji yang gede ya. 啊，你啊，比方來講啊，你啊，比方來講，你啊，比方來講，𠊎做150塊啊，你啊，𠊎聽到有200塊个搵無？嗱，得搵過哪kan？啊，jadi人家尋lebih tinggi dari tinggi，那masa人愛尋到下，你做做啊，樣个啦，你愛無做到下？啊。啊，比方講，𠊎飯店𠊎做到啊，比方講80塊kan，啊，你啊，你150塊，𠊎搵過150塊，berarti𠊎kan naik, bukan turun。啊。頭先𠊎去belanja雞肉，食雞肉，到你看𠊎買盡多菜，無日朝早𠊎煮个食啊，買雞肉，買bakso，買魚乾，你看啊，買魚，買雞，買bakso圓，啊，過來𠊎買三焦，買三焦做个sambal，蔥頭蒜苗，都搣淨了，𠊎做个sambal balado哎。啊，過來𠊎買了tempe，都買春了藥煎，啊，你看全部買淨。Jadi自家曉煮菜，自家莫講天天你買飯煮來食，差無樣个，啊。 就講，你有煮，強強強煮菜，馬上你買菜。哦。 啊，第一𠊎曉煮，係啊，𠊎都毋會分餓到啊，就算頭𠊎6點䟘來，𠊎 7點䟘來啦，煮煮煮8點半，最無煮8點鐘啊。 Lu kerja jam berapa mulai? Mulai jam berapa? 𠊎 kerja jam 8 sampai jam 5，暗轉了，轉夜了。 Ah, udah lebih ini lagi. Kalau restoran ni, oi, 4點正䟘 lagi. Apa? Kalau restoran sampai jam berapa, jam berapa itu? Jam restoran係佢愛5點䟘，kalau pasang个時間4點做，做到暗晡夜上啊，5點半6點恁樣。 Mendingan kerja bengkel lah. 係啦。啊。做做好𠊎个滷，滷个飯，做三焦醬。哎喲， Mendingan kerja bengkel lah. 曉，𠊎曉做這事，𠊎佮你講，得到𠊎敢講兩首，佮頭家講𠊎敢講𠊎曉做个生事，berarti𠊎尊重𠊎都敢个人咯。你敢無啊？你曉做个生事，你講你曉做無啊？你敢無啊？頭先佢問𠊎講，你敢坐lori無？佢講坐車坐lori。買lori𠊎講，asal个飛機人啊，分𠊎有手信，𠊎都肯坐掉，𠊎講。係，佢講。 你跟 你先莫講佢。叫你曉坐lori啊，曉坐manual啊，曉坐matic啊，曉，曉，曉，曉，semua𠊎曉，𠊎講。𠊎蘇下上來蘇下，哎喲，𠊎恁心焦你，𠊎蘇下你上來，蘇下上來蘇下，愛你啊，愛你啊，你啊，上來，上來，上來。愛一个貓，你又看𠊎。莫食啊！啊，天線恁濟，毋用硬過硬過啊。 Ya, putus-putus ah. Oh, putus-putus. Ah, han bai啊。Jadi𠊎佮你講，𠊎也離職咗。就算𠊎interview，𠊎頭家嚇到，佢講你曉做bengkel，曉下車頭無？佢講。該車頭係無較該黏痕，啊，就愛喊𠊎下單儕下到恁重，係無那最無愛有兩三儕下。啊，kalau你喊𠊎該解个螺絲都解落來，哦，該𠊎曉，𠊎講𠊎曉，𠊎曉，𠊎曉，𠊎講。毋會難。哦，講你做過，講你，講jadi你Kalimantan你往擺有今日識做過了，仰个bengkel無？佢講。𠊎講毋會講整了無多，𠊎講該拖拉機夠痛，𠊎都還有整死，𠊎講啊，佢嚇到，嚇到，嚇到，頭家嚇到。敢無？𠊎敢講話啊？𠊎敢講話無啊？你句話會嚇到人無？啊？肚飢膽大啊？該係毋係肚飢膽大啊？𠊎真正有恁樣个pengalaman啊！小早𠊎立來分你看，𠊎講，你快看。啊？ Betul. Oh. 無个。 Buktiin ke mereka. Kita Jadi kita sa笑𠊎哇，笑𠊎了哇啦，你知曉，你知會吹鼓無啊？你都問𠊎笑𠊎啊，你啊，剛剛未笑兩千一下出一下腳，尖先你會跌你多人哦。啊，無看衰人哦，哦，像你這看衰人，這你出來呀，𠊎無分你看，你這嘴面你出來呀。𠊎無分你，𠊎等你penasaran，你分你死啊。無𠊎無啊。知嗎？無開你。你想愛開，𠊎分啊，𠊎分啊，阿後姐姐做moderator个，有阿杜个，人家𠊎分你做moderator呀，你可能對你出力呀呀。 OK，OK。 OK。𠊎姐姐係老公个啊，你看佢，佢係真正老公个人啊。 你講𠊎老公个啊？ 啊。 你个啥个人啊？真正啥个人啊？ 你聽，你聽啊，姐姐，佢都用水个曉做，算分佢聽，姐姐。都用水曉做。 Ini yo, salutnya sama Sony Wong lo. 啊，你，你send分佢，𠊎有多詳細曉做，你send分佢聽。 Dari awal講你聽啊，你都想愛知啊，Sony Wong啊，dulu啊，waktu itu啊，bikin tahu bisa，懂啊，Sony Wong？ 啊，係，係，有影，bikin tahu。 Jaga gudang， 種菜，種菜，種菜，tanam sayur bisa。 Tanam sayur dulu, restoran bisa dikuasai. Nah, bengkel bisa. Bengkelnya bukan bengkel motor yang abal-abal lagi. Sekaligus langsung bengkel mobil aja nih, Om. Nah, 2 bulan lagi, 3 bulan lagi dia jadi mekanik pesawat. 啊，係啊，有哥哥个啦。 Pelariannya ada 1001啊，你know. Candi pun bisa dia bangun ah, kalau dia mau ah. Betul nggak? 哦，係，有影啊，係，有影，有影，有影，有影，有影啊，係啊，係啊。 你都 Kawan. Kalau bangun candi係愛有一隻法律啊，往擺時間，毋知麼人bangun个啦。 你有bangunan呢，你kan有bangunan，你講，你kan pernah做 哦，係。Bangunan。啊，哦，係，bangunan啊。 Bangun itu candi係你愛是啊，bangun啊。 哦，係，bangunan𠊎做咧，啊，今日𠊎就做咧，樣个了，啊，ganti oli pesawat，哦，曉，該毋會難，講佢聽無日ganti oli pesawat juga曉。 Kan udah bilang, 1001 macam keahlian dikuasai sama Sony Huang. Tatung pun dia bisa, nasib orang pun bisa. 啊？𠊎講，𠊎講啊，無日candi啊，𠊎喊佢搞宗教樹啊，種宗教樹，佢就搞宗教樹，宗教樹，也係个宗教樹，𠊎講死啊，就死啊，你問佢有影啊？啊，你問佢？ 講啊，佢講啊，bener啊，種宗教樹啊。Katanya宗教樹sehat langsung dapat jodoh ah. Benar dapat jodoh, jodohnya Samsulo. 你看𠊎啊，你啦，食madu柑啊，你madu柑啊，會買來，你知無？你madu這在Kalimantan種个，tapi𠊎來到這還有madu柑好食啊，你看啦，啊。 你兜儕有好食，你兜儕有好食無？你看師傅說你話，麼个佢愛，麼个佢愛，有食啊。 𠊎買柑啊，買madu柑啊了，你看啊啦，該madu柑甜甜啊啦，𠊎最難食个係madu柑，該兜柑𠊎毋愛食个。 Tenang，說你話，該係你做mekanik pesawat ya， 𠊎 tiap hari kirimin madu柑分你。 哦，做得，做得，做得。姐姐，kalau你愛來馬來西亞來尞，你打電話講𠊎聽，𠊎一定𠊎帶你去尞。這係madu柑呀，啊，你看該皮金金啊，你看啊。 Kalau nggak ada waktu, nggak langsung hari ini juga pergi ke itu lah. Mau waktu sih ya, ada waktu lah. Kan liburan nih ke Malaysia. 𠊎算命，𠊎算命，這算神功。𠊎做bangunan做神功，𠊎做豆腐做神功，𠊎種菜種神功，𠊎做restoran做神功，你啊，𠊎做了mekanik mobil，你看神功無？ 神功，𠊎 yakin 100%你有。Lebih sukses啊，你做mekanik pesawat你相信無？ Sony Huang係sebenarnya，講你聽呢，你啊，keahlian呢，盡強盡多啊，你麼个都有啊。Karena你emang punya bakat dari kecil ya. Ya, 你 punya keahlian ya, punya skill tuh dari kecil lah, otodidak kan你講啊ya. Itu akon langsung有啊。Itu ngomong bahasa kayaknya apa tuh? Sekali lihat langsung bisa. Bahasa kayaknya apa? Kim nyamnya pin apa? Kim bukan apa? 像你行𠊎做一樣東西咧，𠊎無做一下看啊，係樣啊，該𠊎就知分做了啊。 Aka bahasa 𠊎毋會講。 Kim nyamnya。 喊到IQ，經驗，經驗過來IQ，IQ好啊。 IQ-nya tinggi啊，SDM-nya tinggi啊，就是啊。Tapi愛請來哦，Samsulo，愛來，Samsulo，愛來，來哦，喊佢上呢，愛對佢上呢。 好，好。Bang, jeruk ini manis, coba. Ini nih. Hah? Manis. Manis, Bang. Ini apa, jeruk madu? 啊，你還你毋相信啊？你還你毋相信？你去問你隻阿伯啊，𠊎啊，你去問你隻阿伯，𠊎係做mekanik，無你問佢啊。佢隻阿伯在哪裡？Hello，有聲啊？ 有有有，做啊啱啱啊。 拖到啊，你去問佢啊，到你講係做麼个？啊，佢講分位。 Ya. Abang, itu si Sony Wang tolong dibimbing ya, Bang, ya. Oh, ya, ya. Baik-baiklah sama dia, ya. Iyalah. Ini juga satu kampung juga. Tidak jauh. Kampung, oh, sama-sama dari Kalimantan juga, ya? Iya. Satu kampung. Satu. 你問佢𠊎 bagian，你問佢𠊎 bagian 做麼个？你問佢𠊎 bagian 做麼个？ Bagian apa? Sony Wang bagian apa? Bagian apa maksudnya? Kerjanya bagian apa? Oh, bagian mekanik dia. Ya, mekanik. Tuh, salut saya. Ah, pintar. Dia emang pintar. 啊，係無？啊，𠊎講个會有影無？𠊎講个會有影無？啊，佢自家講个哦，毋係𠊎講个哦。 Ya. Iyalah. 啊，你問你隻阿伯做有多久了啊？ Abang kerja udah lama belum, Bang? Baru juga saya datang, baru. 啊，佢新人，新人。 Sama-sama baru. 啊，這個新人。佢這都曉，佢還也曉油漆，曉扛个摩托个漆啊。 Oh, dia ketok magic ya, ketok magic. 係，係，佢曉，佢曉做嘛。𠊎隨便一成，𠊎哥哥啊，𠊎哥哥啊。 係啦，係啦，你就kan keahlian, keahliannya mekanik kan, dia kalau ketok magic kan cuma ketok-ketok doang. Emang nah, cuma cat doang, kang gitu. 你兜使有聽無？𠊎講過會騙哦，你兜人無啊？啊？啊，你莫嚇到，莫嚇到啊，莫嚇到啊！啊？ Ini ganti kerja lagi ya, heh, kerja yang lebih bagus lagi. Sony Wang sudah ganti profesi. Sekarang profesinya jadi mekanik bengkel mobil. Ingat ya, bengkel mobil ya, bukan bengkel motor ya, yang abang. 你莫看仰Sony Wang兜恁後生，係啊，你莫看Sony Wang仰細40零歲，tapi𠊎个經驗啊，這𠊎佮你講啊，這𠊎个IQ，𠊎个produk，melihat produksi个，這𠊎也看𠊎曉做啊。 Iya, selalu puji diri sendiri. Kerja hebat. 講𠊎 selalu puji diri sendiri吧，姐姐叫𠊎 puji diri sendiri啊，你看，哎喲。 Emang benar, emang benar. 𠊎毋係 puji。 Dia bukan puji diri sendiri, ya, emang puji diri. Dia punya keahlian ah, dia punya keahlian mata tembus pandang, Mbak. Jadi otaknya itu sudah terriset, no nggak? Jadi dia sekali lihat langsung bisa ngerjain. 你都莫講𠊎 puji diri sendiri啊，𠊎是有得 terbukti啊。哎，你會恁iri𠊎啊？ Apa sih, 佢會講啊，較sirik啊，較sirik啊。Itu namanya sirik. Ni tak jogi, mau makan ge, mau baca komen. Iri kawan莫iri。Kalau 你學毋到像𠊎這，你莫itu啊，你莫itu啊。Selalu puji diri paling hebat啊，你聽下知啦。哎，係啦，𠊎強啦，𠊎 hebat 啦，你曉無？係無啊？你曉無？𠊎變𠊎問你，你曉無啊？你莫再講，你buktikan分人看到。 Cewek dia bukan memuji diri sendiri, emang udah kenyataan dia bisa, buktinya dia dapat masuk kerja di situ. Nah, lu kalau misalnya bilang dia muji sendiri, lu bisa nggak kayak dia, kayak Sony Huang? Betul nggak, Sony Huang? Wah, ini orang tidak bisa ini, blokir dia. 你麼个講壞話啊？哎呀，壞事啊！ 就做你師傅 semangat ya，係伯公，betul。 OK，OK。啊，就做你師傅，感謝你，感謝你。毋係，你都上來看，都毋係講壞話，你都上來看到發閼啊，樣个那麼意思，最尾你 doakan 對你話，Sony Huang, makanya mereka marah-marah講壞話， karena dia iri tidak mampu seperti你。 哦，毋好，kawan。係啊，啊，像你像你阿婆大兵，𠊎做得sehat selalu。人家kerja makin naik，你teman ini makin itu哈，makin歡喜，makin berdoanya。買你會，人家講出來，佢會有意義，會有个罵人个了哇。哎喲。 這東西無買好啊，這東西無買好，佢 你看那邊佢出頭夠硬个，你唱个，你唱个，唱一頭那唱爆一呀，無樣。你看人家，看人家做世界，你工錢高高，嘛，你趁來現咯，係無呐？啊，你問𠊎有空頭，無得𠊎還會介紹你啊，差。啊，無意義，哎喲。大兵咯，無樣無隻，𠊎不咯，老實講，𠊎不咯。Kerja apa pun boleh, asal halal. 啊，就這樣啦，asal halal啦。啊，飯店个東西，自家也會做爛係，每日恁樣啊，每日恁樣个事啊，無變啊。啊，時間有點長啊，做得話。有恁做吼啊，5點啊。 啊。Mendingan ini sih, Sony Wang. Dia sih 8點吼，5點udahan wah. Dia sih kerjanya udah kayak ini, UML, kerja kantoran. 師傅你啊。 Naik bucang. 你到買買愛問你个boy，你出來啊，你分𠊎blokir你啊，你問𠊎个無啊，𠊎blokir你，你聽見無？Asal你問𠊎个無啊，𠊎就blokir你，𠊎block分你。出來。你反正吧，本來看𠊎有咧，啊，個你你隻貨，講話無樣無隻，𠊎就甲block。無變啊，𠊎條理行到樣，𠊎block了了。 哎喲。 𠊎這，你等人做到人了，無做到得人鬧个，無那你愛來看𠊎个konten。哎，乖乖你這種。 都買恁鬧你呢，恁iri个，你都買哪，佢都買恁iri个，你个都啥都買哪。 這个佢愛看𠊎像个路个行無識，你騙个騙，像个頭个灰恁樣啊，佢都啥情形哇？哎，有做个我是分佢恁樣个那點。啊，佢看到自家過好恁樣，佢毋甘願啊，你都叫啊，佢講。 Iya, kenapa mereka begitu? Mereka maunya lu apa? Seperti apa? Tanya dia. Iya, 你都到買一部分个，到買哎呀， lu maju, mereka tuh kayaknya nggak senang lu maju ah. Nggak senang lu berhasil. Kenapa mereka seperti itu? 你看人家做了樣个事，你都買會愛該講呢，意思anggap𠊎無做到樣个啦，係無啦？啊？該工人佢咪講啊，𠊎bagian買你問佢啊，佢咪講你聽哦，𠊎做麼事？頭先你問佢，佢講做麼，做麼事？ 姐姐。Bagian mekanik wah, mekanik ini nggak paham ah. Coba jelasin mekanik kan, Nyong. Mungkin mereka tidak paham kali mekanik itu apa. Sony Wang? 哦，係，𠊎知道佢兜生啊，paham咯。講mekanik。你聽我mekanik，你咪聽我Titanic咯，咪死啊！啊？毋係你聽我Titanic，咪你問𠊎做Titanic到哈？哎喲，莫笑你𠊎咪好。 Mungkin mereka nggak paham mekanik apa. Coba講通白分佢聽mekanik itu apa. Mekanik你知無？車頭壞，係得了自家了整了車頭啊，明啦？你摩托个機件啊，會毋好了自家搣好來啊。你摩托个機件會撞壞到，會IC會燒啊，了自家曉搣好來啊。你分明咯，還無一隻mekanik啊？丟臉死。 Ali, kalau mekanik ah. Kalau penjelasannya tuh, mekanik itu ahli pembenar, benerin mesin ah, ini oh, betulin mesin ah. 啊，你下了mesin叫通車作來，都毋曉停動，係啊，jadi𠊎有恁樣形个bidang啊，bidang operasi个，𠊎跟你講。Ya. Operasi mah dokter, mau kong operasi, operasi mah ngejalankan sana. 哦，恁樣係beda哦。啊，𠊎曉有恁樣个ahli，當佢著火了，你該啊，分明啊。 Pokoknya kalau mobilnya rusak, dia bisa betulin, itu ahlinya mekanik gitu, benerin mesin-mesin yang 你這莫anggap𠊎，佢兜係anggap𠊎曉煮飯、洗碗筷，過來做三椒醬哇。佢係anggap𠊎曉啊，樣子哇，佢拿𠊎仰啊，你跟別樣生事哇。你都吂識數啊。 Ya, makanya mereka tuh iri ya, Kak Nia. Soalnya mereka merasa mereka iri. 超數啊，這鹽超數，這你莫anggap𠊎這一隻胖鼠卒啊，這毋係啊，毋係胖鼠卒啊。你看𠊎做bangunan，𠊎徛鐵，10個鐘徛鐵啊，後甲邊啊，啊，該做到毋會，𠊎可以啊，都幾多人做好了呀。啊，你看𠊎一下做bangunan，𠊎先落做mandor啦，徛無？啊。 Nah, ya namanya kerja kontraktor. Bagian ngurusin karyawan ah. Tahu nggak? 啊。Tapi這个位啊，這做到毋對啊，這𠊎換下啦，𠊎毋愛啊，𠊎驚terlibat到啊。 Halo, Lin. 哎，哇。你把到𠊎kaleng-kaleng个，毋係𠊎先咩kaleng-kaleng啊，kawan，你啊，說你啊，𠊎打功夫，你點𠊎腳尖一下，你都跌毋跌到人啊，該望日子有看啊。 哎，就講啊，佢功夫一下點你个隻火送5 meter啊，你知無？ 啊，你係有做个啊，𠊎係有養出个啊。你做了袂使八隻kali。哎喲，你都毋會仰講啵，該無樣無隻，分你講落去。 無聽佢，該時Luman無聽佢話，Sony Wang，無terpancing sama ini啊，你tahu，無terpancing sama mereka，Sony Wang。Rugiin tenaganya, energinya terbuang sia-sia sama mereka. Tapi oke. 哎呀，你看啊，你仰講啵？講自家做出頭鐵咯。 Oh, ini teman baik ngai lo, Lina. Ini Sony, Sifu Sony Wang, ini Kang Lu udah menganggap dia sifu saya loh. Dia hebat, dia punya 1001 keahlian ah. Mau naik gak, Lina? Prince. 請佢上，請佢上。 Eh, kita juga di Malaysia ya, kita dah. Oke, juga Malaysia. Ya, gua naikin ya. Mana tuh banyak ah. Lin, permintaan Lin, coba naik Lin. Gua mau kenalin sama Sifu Sony Wang. 啊，你看𠊎睡目个位所。 Mau ba, mau ba. Oh, lagi apa, Lin? Kita sih penasaran, ada ngai mau mai pun dia kan dan siapa cowok ngai mai pun dia saya kan supaya kita sampai penasaran. Oh, lagi trending ya. Naik katanya. 該隻你無分佢上啊，該隻電子股啊。阮本人你無分佢上啊，該隻講个來，你無分佢上啊。 Kalau teman ngai, kalau ngai punya teman ngai kasih ini, kalau me ngai mau kenal ngai kamu. Tiba-tiba佢會罵人个話，ngalep無分佢上啊，佢會罵ngai个話。 Macam lai. 毋係，毋係，毋係，毋係，yang penting ngai無分佢上啊，ya udah。 Ya. Sony Huang, kalau nyi kerja di situ jam 8 pagi sampai jam 5 ya, dibandingkan kerja restoran oh. 哦，係，過大啦，佢啊，你用个你打五口誒。 Ah, berarti nyi engkau gitu loh, nah, rupiahnya nah. 有百零千。 Eh, nggak sih, kalau misalnya restoran gitu loh, nah. Restoran上下80口啊，324兩，324 240。 Ambil yang 600 ribu dong sehari punya. 係哇？ Eh, kata sih. 8420，8432，8432，三百零千。 Ngambil di mana-mana juga semua orang juga pasti ngambil yang 600 ribu lah. Mana mungkin mau ngambil yang itu, gimana? 係，係，三百零千，三百二千。Kalau restoran 三百二千，kalau你愛到上下六百零千。 Kerjanya lebih berat di itu lagi ya, restoran oh, bangun pagi oh. 哦，係，該個berat都做得好啊。天濛濛啊，日頭吂出都做了啊，你个地方暗暗落，你把到啊。 Iyalah. 咩恁貴啊？ Tapi gue salut sama lu, lu segala macam bisa. Baru kali ini gue salut sama orang lo, Sony, Sifu Sony Wang, Sony Wang. Baru kali ini gue salut sama lu lo. Hebat lo. 該𠊎煮飯你乜有看，𠊎來本來kan，啊，你乜有看哦，做做kan，啊。 Kan 你煮菜 juga, semua kan lu yang atur kan, lu bilang kan waktu 你煮菜 itu kan. 係，係。 煮飯 pagi-pagi bangun, tapi lebih baik sih kerja bengkel lah. 𠊎bengkel𠊎又睡過朝過，𠊎睡到7點鐘，𠊎又來做這陣底。啊，毋會做恁苦。該做bengkel啊，毋會苦啊，paling開螺絲開車頭，啊，會無得力氣搣出來，該毋會難，該乖乖生生。Yang penting經驗啊。 Betul. Lu ni mah banyak pengalaman ni mah, ya. Yang penting經驗啊！𠊎問該人講，哦，你做bengkel最乖个，無出力。你愛解決車頭，還愛用吊秤吊上來，你毋使出力，還愛攞个，用个字啊，个鎖鏈啊，用攞啊，用攞个車頭就吊上來，手無用電个，叫安樂个講。 Iya。 你啊，你開个螺絲啊，也用个電个，用个把，个用个啊，个用个電个啦，用到來，啵啵啵，个把把就出到，毋使用，哦，用出大力，毋使。 Alatnya, perkakasnya kan udah canggih-canggih semua, nggak usah pakai tenaga punya. Pakai dia, dia ini kan, perkakasnya udah canggih-canggih semua kan. Emang mungkin kita sama. 你愛个啊，會識个螺絲啊，用你還要多少落子啊，你自家去个會識，佢會个搞个螺絲，等下搞出來哇，用哇，安樂。 Ya, udah canggih-canggih semua. Mereka pikirnya begini kali, mereka pikirnya mesti pakai tenaga sampai 用手用 sampai muter-muter nyongin kali. Itu udah kolot, udah kono, apa, udah kuno punya mesin kali itu. Mereka tuh mikirnya gitu. 講啊，你愛个个摩托大个，个摩托吊上安等過，你个等个大下个頂个，你那个mesin呢，用个風个，个風个螺絲啊，个設計哇，毋會難哇，還呀，噠噠噠噠噠噠，个超超咯。 Ya. Kita wong pai kan用dongkrak, mereka tuh pakai dongkrak. Kalau sekarang kan udah ada mobil itunya kan, tinggal angkut begini kan, tarik. Dongkrak，你也毋會使dongkrak。該摩托做該个會吊秤个去，一下子來去，該摩托就分佢抽上安等過頂个換嘛，你愛換賣，愛換你弄乖乖个什麼啊？ Iya, kalau dulu kan mereka tuh mikirnya, kalau kita kan mikirnya mungkin 你做用用个dongkrak lah, gitu. Sekarang mah udah canggih mesin-mesinnya, ho. 係哇，hanya自家个腦屎bergerak啫啊。 Sifu aman kerja咧, sampai tuh saat yang diblokir lah, sampai engkam typing ah, kon. 哦，係啦，𠊎會甲你搞搞，原來係𠊎無aku你。這mana敢講喂？ Sifu aman kerja. Sifu aman kerja. 𠊎甲你講个，姐姐，姐姐，𠊎粒个最aman个啊，無有烏七八啦，你看笑个。 Ayo, 你是 berubat banyak oh, Sifu Sony Wang oh. 啊，過來𠊎粒个，𠊎个，𠊎無分人家上來相吵，講啊，喂，無一下去，𠊎都得走。 哎，anyong ni tegas ah, 你 harus tegas ah. Itu tegas bagus. 哦，𠊎確實tegas啊。𠊎毋對人，𠊎無分佢上來講話。過來𠊎粒个，𠊎無分人烏七八啦。過來你帶兵一下去，無樣無隻，你就無命無看。 哎。 啊，看你有影無樣啊？故所以來人𠊎粒你乜會知啊，𠊎粒最aman啊，故所以毋會理毋會該，pasti aman啊。Ketat。係話係。啊，你去到毋會看你出，你無恁多講，錯姐姐。 好，就這樣。應該bingung啊，該都satu人啊吼。Kadang愛看自家，愛看人咧，tapi愛講你，啊，ngapain begitu ya？ 啊，目前啊，佢人家自家罵，罵人啊，自家也都毋會罵人啊。你看，𠊎有傳鐳人啊，𠊎聽你兜人，恁啊，𠊎聽你兜人上人啊，來被相吵恁啊，你把𠊎愛係咪？所以講，berubah，佢毋會相吵啊，毋會OCG lagi啊。Itu satu harusnya support dia. Lu orang tuh netizen-netizen tuh support dia, bukannya malah ngejatuhin dia. Betul nggak, Sonny Huang? 係啦，tapi𠊎無恁个jatuh，𠊎雙手都用个索頭个，那你做你搖个都毋會跌，kecuali你个筋啊手个無變哦。𠊎被筒分𠊎換手。𠊎按時个無，按時个無，按个restoran个，麼个𠊎都毋會撿，𠊎嗄撿𠊎衫褲。𠊎被筒分𠊎換手，麼个分𠊎換。 Di restoran lu yang beli sendiri ya, Sonny Huang? 欸，𠊎麼个𠊎毋會撿，𠊎嗄撿𠊎衫褲。 Ini dapat kompensasi dong. Lu minta keluar dapat ini dong, kompensasi ya. Yo. Kompensasi 麼个意思？ 你的sen kan dikasih itu, kasih uang gaji 3 bulan yang ini mau ya? 無欸，𠊎頭家，𠊎鐳，𠊎kan留欸，𠊎kan省欸，𠊎愛去啊，愛出門，𠊎放正𠊎鐳什麼欸。 Kan ada sen kan, kalau 你這樣做kan 你就 dapat kompensasi dari bosnya, bos lamanya. Gitu. 啊，無，無， 無bonus無。無。係發生時就啊。 𠊎來到啊，你个頭家佢問𠊎，佢問𠊎家己借鐳無？𠊎講毋係，𠊎有鐳，𠊎講，毋係。先查上去啊，你愛借1000、2000去借你啊，你頭家你啊，𠊎毋愛哦。該笑到頭家鐳恁無意思啊，𠊎毋愛哦。 Sampainya頭家 saking percayanya ya，敢借你鐳哦，分你借你哦。你看，你看是，sorry，你 percaya ya。 𠊎講𠊎毋愛借鐳，頭家𠊎有鐳，𠊎講。𠊎麼个𠊎毋愛佢買啊，𠊎敢買啊咧。該𠊎毋會頭家買，𠊎敢買啊。 Ya, dia Yosep 𠊎 naikin ya, sufu apa, Sonny Huang? Ni, dia itu ni. Ah, kita orang bisnis ya, berbicara sama orang bisnis ah, ya, Sonny Huang. 係啦，該講無樣無跡，愛講經濟，該哪會點啊？ 啊。Naik jo. Penggantian uang mengundurkan diri ya. Dia resign loh. Tapi orang-orang pada bilang dia dipecat, kurang ajar tuh. Enti, enti, cang asal nyeprak ah. Oke, yang ai dipecat. 毋係，該兜儕講你dipecat kan，先生你講啊？ 係哇？恁堅持講𠊎 dipecat，𠊎吂識分頭家pecat啊。只要頭家看𠊎走，佢會叫會叫。𠊎分頭家pecat啊，哎喲。 Asal ini, asal ngomong ah, itu sa. Siapa yang nggak mau kerja gaji gede, terus kerjanya tuh 𠊎同你講呀， muda lagi, 人啊，這 panik lagi. 該該做鳥走个人啊，這緊該做到幾十年鳥走个人，該都還無一隻無經驗，佢都土死。做人莫土死啊，做人个腦屎都愛開化。啊，每個歌，啊，每個歌曉做，啊，每個歌自家曉做，自家都做个。你係有人愛請𠊎做mekanik pesawat，𠊎一樣樣去啊，asal gaji高啊。 Menang lah, kok kita kok kan 3 bulan pasti lu dipanggil jadi mekanik pesawat tuh, anjing, gue nggak percaya. Ini harus yakin lah. Oh iya, iya, iya. Ya, makasih, makasih. Nanti disuruh diundang jadi mekanik pesawat mo. 𠊎試著你langsung哦，會每日naik pesawat tu ka好。Tapi你毋會muntah kan，係naik pesawat sih kan? Sonny Huang? 哦，毋會，毋會，毋會。你人都無死飯頭啊，做人都無死佛水啊，𠊎同你講。𠊎係毋係死佛水呢？𠊎做生事恁遽變化。𠊎係遽變化个人啦，𠊎同你講。 Kemarin ngomong mau keluar, malam hari sudah berhenti. Iya, ada tawaran pekerjaan yang mudah, terus dapat gajinya gede. Semua orang kalau ditawarin kayak begitu juga langsung keluar. Betul nggak, Sonny Wang? 根本𠊎曉做，無𠊎講𠊎曉啊。大家上節目𠊎曉做，無講，𠊎曉做，𠊎講。啊， 你無睡很無，Sonny Wang lu jangan tiduran, signal lu kurang bagus. OK, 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 OK. 哦，𠊎拿出來講話一下，𠊎拿𠊎check下HP，下HP。OK。 Iya. 你看這人睡了，被筒這，𠊎妹分𠊎送出去，𠊎換過新个。 Ayo, jangan. 這人睡，𠊎妹。 Mendingan yang serba baru aja, suasana baru, pekerjaan baru, mah kayak harus baru dia. 該被筒啊，這人，該被筒人睡了，這你佢會帶个飯婆放裡，發毛个宵夜个搭到自家也輪落去先睡啊，哎妹啊。 Iya. 該𠊎送出去，𠊎送出去，你看啊，你看台灣啊啦，萬能來咩？你看啊，啊，明白啊，啊。明白咯。你買到个仰个來了，買到个係無哦？ Matras. 欸，被筒，被筒布啊？ 咩matras？ 係被筒布啊？ Apa lagi？ 啊，被筒布了，哪位好來哈？啊，哪搣線來哈？這真強啊，做麼人睡了，𠊎妹？ Mau ah, kalau enggak, Nyi udah dapat pekerjaan baru ah. Semua harus serba baru aja. Suasana baru, baru ya. 啊，這个頭又新新啊，又毋使買啊，你看啊，新新啊啦。毋使買，又煮食，強強啊你。啊，你又毋會吵到人，愛𠊎講就講，無相信。做麼無爸爸來選？啊，你毋會吵到人。 Emang ni restoran kayak itu, kayak itu nggak boleh ni itu ah. Nggak boleh ni live nyongin sampai malam-malam nyongin ah. 可以live，做麼愛下背个？愛下背个？佢兜會毋敢上，姐姐無日，喊佢兜上來講哦，𠊎講好得了，喊佢兜上來帶啊。 Blokir dia, blokir dia, typing pun 毋敢咯。 Typing啊，也毋敢。佢兜當然會毋敢typing，姐姐，你去問下佢，你去問下佢，當然會毋敢typing。 Nanti dia nggak bisa lihat lu lagi kalau diblokir. 哦，係啦。 Typing pun sampai nggak berani ayo. 會恁衰過，真真个。你分𠊎姐姐笑呢。姐姐，你愛minta permintaan來，姐姐，𠊎請上來，你還買啥，姐姐？ 你朋友愛買啥？你fans哦。 你想个你八棍啊，樣形，無講過樣形，你想个都買，想个快爛大个買。 Itu bunyi apa sih, Fu? Bunyi kodok bunyi. Bunyi kodok, suara kodok. 哎，你特別走的，你無把握講話，你都無啥。你上來你愛有把握講話，也像𠊎姐姐樣啊。你把到上， 你買一件，Sonny Wang。 咩？ Sekarang gua udah jadi asisten nih, penerjemah eh. Udah jadi jubir lu lo. 哦，係啊。哦，係，你udah jadi𠊎 asisten了，有影啊，係啊。 Eh, nggak usah dikasih gaji ya. Pokoknya ngai看你做事ya. Khusus gua kasih tahu mereka mekanik itu apa, pekerjaan Sony Home itu apa, gajinya berapa. Jadi kita usah engkam macam-macam kayaknya, Sony Wang. 哦，毋敢。佢兜這，佢兜kan毋識看𠊎做个聲聲，根本人𠊎做出來。Ya. Mereka tuh ya. Mereka nggak tahu keahlian nih. Mereka nggak tahu keahlian nih. Monyet cantik Tampalak cari kamu. Sekarang gue sudah tidak mau di Komal Tampalak lagi. Sekarang gue sudah punya ini lagi, punya bos baru. Bos Sifu Sony Huang. Gue sekarang udah jadi asistennya Sony Huang nih, yang Tampalak? No, nggak mau. Oh, mendingan gue ikut Sony Huang ah. Lo lihat dong, siapa tahu gue kecipratan lo. Betul nggak, Sony Huang? Kalau你上到𠊎這邊，你一天都無生事，毋會有是非。啊，自家就無講是非，自家个講做事个，自家就無講人錯。啊。Kemarin monyet cantik jelek. Kemarin monyet cantik jelek sama Sifu. Ah? Gue mana pernah ngejelekin Sony Huang. Sony Huang udah sohib gua, teman baik gua nih. Sekarang, tahu nggak? Lu orang yang sirik ya. Sony Huang, 𠊎同你講啊，這姐姐 monyet cantik dia dari dulu佢都同𠊎恁好个人啊，這。Cuma有生得世上吵這，𠊎都殺過了，𠊎同你講。 Emang cung itu sa dibawa sampai mati siung cau cei ho, Sony Huang ho. 係啦。啊，因為𠊎姐姐這佢看𠊎做出來生事這，真實做人這，啊，佢又去想同𠊎吵了。恁樣咯，你把當𠊎姐姐，你把當𠊎姐姐cantik sembarangan bergaul lah, tidak. Dia kan lihat. Gue mana mau bergaul sama orang yang komentarnya miring, jelek-jelek gitu. Gue mah maunya bergaul sama orang yang punya keahlian ah. Contohnya kayak Sifu Sony Huang ah. Ah, ini. 𠊎姐姐 dia ikut orang punya live kalau orang itu pinter, ya kan? Ah, bisa cari bidang ahlian. Ah, itu 姐姐 itu mau ikut juga, ikut pengalaman seperti saya, 姐姐 itu kan begitu. Benar. Cok, benar, benar. Cok, 姐姐。 Cok, 有影，你講个真真cok. Mana mau ngai ka ni ka mau nyin co se nyin. Benar nggak? Pasti gue mau berteman sama orang yang punya keahlian lah. Siapa tahu gue dapat belajar dari dia. Betul nggak, Sony Huang? Ah. Iya, betul. Kan你來無單單講是非都相吵到哩哩該該，若出事情，敢毋知啥無？自家人講是非都，buat apa？ 係哇。Cok，有影啊。 啊。無事𠊎來，一下來到咪會恁多人來penonton ikutin，切看𠊎个經驗了，Sony Huang kemampuan sampai ke mana. Karena mereka itu sebenarnya bangga sama nyi, Sony Huang. Sebenarnya mereka tuh salut sama nyi, hebat sama nyi. Cuma biasa, king kampung ah, ki siu lia, gengsi biasanya. 哦。𠊎乜佮你講啊，𠊎啊，這千樣萬樣事𠊎曉做啊。係啊，毋會講麼个事，你還愛講。 1001 macam pekerjaan ya, keahlian dia bisa lakukan ah, ini oh. Paham nggak? Lo, ini gue jelasin pakai bahasa Indonesia, ini kong aja. 當姐姐知啊，這𠊎寫這做出幾多樣个，你請問𠊎姐姐了，𠊎幾多樣寫佢知啊，𠊎講。 Ada 1001 macam keahlian yang dimiliki Sony Huang. Karena dia punya, dia sekali lihat orang kerja ini dia langsung bisa. Dia punya kepintaran ah. Penangkapannya cerdas ah. Dia 經驗恁強啊。Kim Nyam kan benar nggak? Sony Hong, betul nggak? Kim Nyam. Kim Nyam, Kim Nyam. Kim Nyam. Tapi講講下，𠊎 udahan dulu ya, Sony Huang ya. 𠊎 mau ini nih. Udah 10點咯。Sony Huang， 好啦，𠊎愛休息到小組，𠊎愛休息。 Salah, 木水 ya, Sony Huang, 木水 ya, 木水 ya, bukan kali, bukan Kim Nyam. 木水。Kata 168 itu 木水。 哦，係木水，木水。 你講真的， 木水。 Sony Huang. Orang bilang Kim Nyam, lu bilang hehe. Orang bilang 木水，你 hehe，你真真的。Ya udah, gua mau itu dulu lah. Ya, 你睡目 juga, Sony Huang. Lu tidur lah, besok kan lu mau mulai kerja pertama kali, Sony Huang, ya. 好好好好。 Nah, ayo udahan dulu. 木水，木水 air mata，木水。愛睡目啊，你都睡了。小組，愛做事。小組愛做事。OK，簽你，簽你個樣。Janda muda. Oke lah ya, ayo situ ya, sampai situ ya. Dadah.